Nach agam a tha an naidheachd dhut, tha Oideas air ais airson sreath eile. Tuilleadh chòmhraidhean le daoine a tha an sàs ann am foghlam Gàidhlig, còmhla riumsa, Gwen NicGuaire. Am measg na h-iomadh cuspairean, cluinnidh sinn mun fheallsanachd air cùl e-Sgoil. Dhuinne, tha e na ghnìomhachas a bhith a' dèanamh glè chinnteach gur e cànan coimhearsnachd a bhios sinn a' teagasg anns na sgoiltean. Chan eil duine beò gu bhith a' bruidhinn air Pythagoras ann an Gàidhlig air Sràid an Steòrnabhaigh, no Port Rìgh, no Baile a' Mhanaich, no an Glaschu. Mu chuimir a tha sgoil ann am meadhan na h-Alba air adhartas mhòr a dhèanamh ann a bhith a' tàladh sgoilearan. An-còmhnaidh daoine a' fònadh suas ag ràdh, "I'm thinking about it, I'm really not sure." Tha sinn ag ràdh riutha, "Thig a-steach, thig a-steach is coisich tro na sgoil, fairich an àite dhut fhèin, faic dè tha tachairt." Bidh mi a' bruidhinn ri tè le slighe iongantach gu foghlam Gàidhlig agus gu dearbh aig an aon àm gu fileantas. Am biodh thu deònach obair fhaighinn ann an sgoil Ghàidhlig? Agus thuirt mi, well, ma tha cothrom agam Gàidhlig ionnsachadh, bhithinn-sa deònach. Mar a shaoileadh, tha beachdan gu leòr air na dòighean teagaisg as fheàrr. An àite dìreach bruidhinn Gàidhlig, bruidhinn Gàidhlig, bruidhinn Gàidhlig. Air sgàth 's sin an seòrsa rud a bhiodh Freire ag ràdh, chan eil sin ceart. Is e sin an aintighearnas, an ana-ceartas a b' àbhaist a bhith ann nuair a bha sinne, nuair a bha na sinnsirean againn air am bualadh airson a' Ghàidhlig a bhruidhinn anns an sgoil. Còmhraidhean mun dreuchd, mu na gluasadan as ùire ann am foghlam agus gu dearbh mu na daoine a tha air an cùl. Tha mi a' smaoineachadh 's dòcha gur e rud nach eil sinn a' dèanamh tric gu leòr mar luchd-teagaisg, 's dòcha mar boireannaich, nach eil sinn a' dèanamh gu leòr às na rudan a choileanaich sinn agus na ceumannan mòra a tha sinn air a ghabhail. Tha mi a' dol leat. Yeah, tha mi a' dol leat. Tha mi a' smaoineachadh gur e sin am pìos as dorra a bhith a' smaoineachadh air cho math 's a tha thu air a dhèanamh agus gu bheil thu air adhartas a dhèanamh. Sin ma-thà Oideas, sreath a dhà. Ri fhaotainn air na apps podchraolaidh air fad bhon a' chiad latha dhen t-Sultain. Feuch gun èist thu.